Denn er führte mich in die Irre. Beter, do rüm war nix, oder? Ja, die do drüben. Wobei, do bin ich immer. Aha, seht ihr das? Das is mir besser. Ja, do bei den Büchern war ich noch net. Alter, do haben die beim Kaffee gesoffen, schön. Opfer, wo bist denn? Einen brauch ich. Bestmöglich lebendig. Das haben wir die Lampen noch gekriegt. Gleich heller als meine Taschenlampen. Jetzt möcht ich aufwärmen. Keine Zeit zum Wärmen. So, bin ich wieder im Labor. Aha. Ja, wenn er meint. Alter, wer ist das da? Der noch unter der Schau steht. War das Virginia? Hat die noch eine Freundin? Ja, warum nicht? Ein Luxus, oder? Bei Todi über Todi. Ein lebendiges Opfer, wo soll das hertreiben? Da lebt keine Sau mehr. Da ist ein Kreuz. So, Leuchtfackeln. Warum kommt da was? Meist ein schlechtes Omen, wenn du Spenden kriegst. Oha, ein Aufzug. Hey, bin gespannt, wo der hingeht. Wahrscheinlich in der unterirdischen Stadt. Allerdings bin ich jetzt kartentechnisch so mit. Aber hallo, da im Winter. Hey, das ist so schnell gegangen, schön. Von da drunten bis da rauf. Seht ihr das? Da drunten ist der Wald. Aber sieht man den von unten? Wird sich gar nicht auffallen. Ja, was haben sie denn da? Thomas? Kevin, Sally. Mann, das mit neun Opfer. Das hat der Leut einfach ein neues Flugzeug abgeschnitten, oder was? Oder Emergency Shutdown. Bella, do hinten is das Loch schön. Aber man müsste doch das Ganze sehen von unten, oder? Wenn do ein Riesenfenster is. Do is der Aufzug. Aber Buam, es gibt zwei Wege. Entweder hol ich ein neues Flugzeug runter, oder wir schalten den Strom ab und der Timmy stirbt. Ich glaub, damals beim ersten Mal hab ich das gemacht. Das heißt, ich, machen wir das doch. Wir holen ein Flugzeug vom Himmel. Bumm, aktiviert. Ja gut, wahrscheinlich is mir genauso gegangen. Alter. My next guest is a TV star, author, and real-life plane crash survivor. Here to talk to us about his new book, Rescued, along with his son, Timmy. Please give it up for Eric LeBlanc. Nice to meet you, man. That's one hell of a story. So let's jump right into it. Hätt er mein geklont, der Timmy. A harrowing tale of survival and adventure with a plane crash. Weil ich so brav geklont hab, haben sie mich gleich eingeklont. Aber ich glaub, die haben mich grad eingeklont, weil ich auf der Insel überlebt hab. Oh, is that the axe? Hey, do y'all want a demonstration? Okay, we've got a setup right over here. Come on, don't leave me hanging. Come on, everyone. All of you want to see this too, right? Oh Gott. What do you say? Ja, komm, ich hab genug vom Holzhacker. Well, wenn ich die Basis baut. Yes! All right. Grab Timmy and let's head on over. Watch your step now. I got my axe. Where do you hold this thing? Oh, like this? Here we go. Huh? Is he okay? Ja, super. Der Timmy mutiert.